Nzema Today, bɛwɔ ɛkɛ ne ɔ. Kɛ Awulae se la, ɔse yɛnea, ɔse kɛ wɔ ɛkɛ la. Awulae Kpɔma, okay. Kɔkyɛlɛ, nkɛ yɛvi Nzema Today. Anyinase yɛɛ kɛkala gyima ne wɔ a. Nyamenle adom, gyima ne ɛradɛnla aze wɔ Nzema maanle ye anu. Na gyima ne yɛkɔ bie azo Nzema maanle ne. Saa yɛkɔ bie azo Nzema maanle ne deɛ a, anwonlɛ bɛhyia kɛ, menli mɔɔ Nzema maanle ne le bɛ deɛ la, yɛbakpɔsa bɛ gyakɛ azo. Yɛava yɛ gyima ne yɛado bɛ nyunlu, yɛazɛlɛ bɛ sa nu nyinlalɛ. Ɔti gyima menle mɔɔ ɔwɔ Abulokyi, gyawe yɛɛ ɔvi a. Kɛ deɛ, ye papa le Twienli na ye maame le Anloba. Ɔti ɔhanle kɛ yɛbɔ mɔdenle na yɛmaa yɛ gyakɛ yɛ zinlia zinlia. Saa yɛkɛdu gyakɛ yɛkɛhɔ ɛleka biala bɔbɔ a, maa mɔɔ mɛzendɛ la deɛ Jɔmɔlɔ yɛɛ mevi a. Ɔti kɛmɔ maa melɛ gyima ne ati wɔ Jɔmɔlɔ, melɛ gyima ne ati wɔ Nzema, na mevi Jɔmɔlɔ la, ɛnee mɔɔ wɔ maa me sua zo. Saa na saa yɛkɛhɔ ɔmanhene biala anyunlu a yɛahɔ. Yɛva yɛdole Nana Tiko Bogotu anyunlu, mɔɔ le Nana Avɔnwia. Kɛ yɛpɛ kɛ yɛkpɔsa Awulae anwo ɛkɛ. Ɔhanle kɛ ɛnɛ le kenle ne. Awulae, Nana mɔ, Awulae abusua kpanyinli nee mgbanyima, yɛ muala kɔsɔɔti yɛ. Awulae, ɔmaa lɔkɛ. Okay. Kɛ meha la, kɛ amaneɛ ne kola kola bie mɔ, yɛbava yɛ. Awulae se bɛ kola. Okay. Bɔhyɛlɛ, yɛba la yɛlɛ yɛ sa nu Castle Bridge, adobɔ nwiɔ. Na yɛlɛ yɛ sa nu envelope kɛlata ɛleka. Mɔɔ yɛfa yɛakpɔ la Awulae. Ɔsi Awulae, ɔmaa bɛlɛ sa nu na ɔtu Awulae ɛkɛ. Ɔnle yɛ mgbanyima mɔ. Dallas. Awulae, Awulae abusua kpanyinli. Nana mɔ, Awulae mgbanyima mɔ, yɛ muala kɔsɔɔti yɛ deɛ o. Awulae Kpɔma Avolɛ. Okay. Nzema Today, bɛ Kpɔma Avolɛ ne. Kɛ Awulae, ɔ nee yɛ arelemgbunli sɛlɛ, ɔ nee yɛ abusua kpanyinli. Bɛse nza mɔɔ bɛdu bɛ la, nee maamulɛ mɔɔ bɛdu la. Awulae se, ɔ nee yɛ arelemgbunli bɛzɔ nu a, ɛbie bɛ sa nu, yɛ, ɛbie sɛ ma. Awulae Kpɔma Avolɛ. Yɛbazɛlɛ na yɛabiza Awulae kɛ, adenle, saa adenle la nu a, kɛmɔ bɛzɔ nu a, ɛnee yɛava mɔɔ yɛlɛ yɛava yɛayɛ. Nana mɔ, Awulae mgbanyima mɔ, yɛ deɛ o.